Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Tsawrhaqzaq-anr nuikhanr deuq-aq, geufmawf-eu jeq yamawr ngae, arnavni muiq nga-aer khawf, tsawrhaqzaq maqpar narhaq mawf siqlar ngae-a. Mrjeuv ciqtaq-eu tsawrhaqzaq-eu nuikhanr deuq-aq, byovjir khawf, byovjir nga laer maqpar sharnoeq nga. Arnavni muiq nga-aer khawf, tsawrhaqzaq maqpar narhaq mawf siqlar ngae-a. Mrjeuv ciqtaq-eu siqlar ganrlar ngar Yeqsur-anr kur ngae, or, oqtov maqgaq le coer-eu garma-anr, gaq-eu cawqdeuq-aq, lejeuv ciqtaq ngae, zawr ma-aer noeqshaq nya. Siqlar ganrlar-awr ngar Yeqsur-anr kur ngae, or, oqtov maqgaq le coer-eu mirkhanq-anr, gaq-eu cawqdeuq-aq, lejeuv ciqtaq-eu. Tsawrhaqzaq-eu nuikhanr deuq-aq, byovjir khawf, byovjir nga laer maqpar sharnoeq nga. Arnavni muiq nga-aer khawf, tsawrhaqzaq maqpar narhaq mawf siqlar ngae-a. Mrjeuv ciqtaq-eu siqlar ganrlar-awr ngar Yeqsur-anr kur ngae, or, oqtov maqgaq le coer-eu garma-anr, gaq-eu cawqdeuq-aq, Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, yanyanr-aer daef laer aer-eu hawr-eu ghawqshaq gaqnya-eu Aqda-euq garkawv maeqnaeq ma de. Nymq-mr ghawqshaq gaqnya-eu Aqda-euq garkawv maqjaw minav-aer, yanyanr-aer daef laer aer-eu garkawv jeqhuq dzawgeuf ma. Aerkhawf, nymq-mr nawmaf naeq-aer dawqcawq puq-eu lafkhoer tiqkhaeq jacawq kar-eu. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tiqdeuq na, Miqyaer-euq dawqkawq heu khar dovlar ngae, yawqjawr navluf narhaq luf dur. Aerlawq-iq, tov-aer mar-iq, Miqyaer guiqlanq yale luf-ur. Aerkhawf, myaqmyaq ni-aq, yawqyamq navluf maqnarhaq luf paqtawr la. Narhaq-awq de. Nawr narhaq-eu arpoeq maqjir-a. Miqyaer-euq guiqlanq yale taef-a. Miqyaer nawq-anr siqnya mae. Nuima keuv-awr daefcaw mrcaw mawf-eu aqyawf-euq dawq-anr narhaq geufmawf-eu, maqnarhaq geufmawf-eu tsawrhaq yawqghaq navluf-anr Miqyaer siqnya mae. Iqnan armyav ghaq aqyawf-anr janlar-euq hawr-eu maqjan ni yir jir-awr, siqbur lanma-anr ga anr ir-eu laer Miqyaer siqjir mawrjir luf mae de. Aerkhawf, aqdui tsawrhaqzaq myaqmyaq ni tiqjeq-iq maqsiq maqmawr nya, myavbaef lof-aer maqyanr ni daefluf mae. Teumirnae, yanyanr-aer daef laer maeqnaeq ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui aqjox-aer yayanr ta, aqjeq-anr yayanr ta. Iqnan aqdui yawdaef daefluf-eu heu, mirtsaq heu-euq khoertav aqjox-aer ghae-eu sarkaq hawr-eu aryamq arlawr keuvle-euq nga, pyeuflar-eu nga laer sharnoeq hawluf ma lor. Shaq-eu yanq-eu jeq, maef-eu shuf-eu jeq, myaqlar duidui-eu mirnae, noeqshaq noeqyanq-eu jeq yadaq-eu baqdanae, ghoer-eu gaq-eu jeq piq-ir byov-ir luf-eu mae. Muir-eu jeq iqdaeq iqcae dov-eu, caedzaq caedawr-eu jeq myaqlar duidui-eu mae. Shaq-eu yanq-eu jeq keuvle-eu mirnae, khoeq-eu ghaef-eu jeq myaqlar-awr, tsawrsaef nyoqdeuv-eu jeq myaqlar duidui-eu mae. Uqjeq uqyaer uqcar khawf, arhu poeqpiq-eu zir-anr lof-aer maqdur ni, aryamq arlawr khawf parlar duidui-eu mae. Teumirnae, Jarlif aqdui-anr maeqnaeq laf-eu, yawbeur beur-aer daef-awr yawyor yor-aer hawtsov taq-awq. Nawmaf-anr muir-eu naef Saqdaq, tsawrhaq-anr kawfsaev ja-eu laer joeqjoeq-aer can-eu arlaq jaqshir lof-aer nawmaf-anr sanrluf mae. Mirtsaq khoertav kharjawr-eu Kalizaq-anr jan-eu nawmaf-euq cawq dawqtawvluf khoerlof-aer yadaq luf mae laer siqnya-awq. Jan-eu nuima zifdan ni taq-euq lafkhoer, naef Saqdaq nae maqbi jmrlanr ni laejae-awq. Aerkhawf, nawmaf tiqkhaeq tiqyamq khoerlof-aer yadaq ghaq ngaejawr, Kali lafkhoer aqyawf-euq mqmaq maqbyav yarzir yif-eu yawshaef khanqsaer biya-eu gharduq, nawmaf-anr kur-eu ghaq pyeuf-eu aqdui-anr gaqdui dui-eu Miqyaer-aq, nawmaf-anr bibyan lar taef-a. Aqyawf nawmaf-anr bi iqlar, bi khavlar-eu uqtaf, Kali-anr jan-eu dawqpae zifdan ni bipyeuf lar taef-a laer, 1 Beqtuvluv yawhuiq 5 yawnyir 8 hawr-eu 10 lafkhoer aqdui-anr maeqnaeq laf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, naef sanqpaq mur-eu shuir-eu jawqluf gar yayanr mae. Arlaq jaqshir tsawrhaqzaq-anr kawfsaef ja-eu laer sanrluf-eu lof-aer, naef Saqdaq sanrluf mae. Aerkhawf, naef Saqdaq marlawvni tsawrhaqzaq lof-aer mawrdo mawrlar-awr sanr-eu maqngeur-a. Maeqboeq nya-eu tsawrhaq, maeqboeq bym-eu tsawrhaq, pawqcoer nga bae lof-aer coer-o ni ngaeqnya tmr nya-eu tsawrhaq-euq lafkhoer jawr-awr nawr jawrgar lar-euq mae. Khoerdeuq baqdanae nawq-euq lafkhoer nawq-anr mawrlar-eu, nawq-euq nuikhanr mrmawf-eu jeq, byawq-eu lur-eu caer-eu jeq mrmawf-eu nuikhanr, mawrkhur nargawr nyawqlar-eu lof-aer nawq-anr nyawqlar shaw-eu mae. Yaqkov yawhuiq 1 yawnyir 14 lafkhoer aer-eu, tsawrhaq tiq ghaq yawqha-euq maqmuiq maqjaq-eu nuikhanr nae bicanr pyawr-awr, lanrju bikhmr ngae, murjur jur-eu jeq-anr yadaq-eu mae. Khoermirnae, aqyawf-euq maqmuiq maqjaq-eu nuikhanr khoer yaq dzeuq-eu lof-aer jeuqle-awr, iqbax bidaef dovle-eu mae. Iqbax khoer huiqlov lar ngae, shir-eu jeq bidaef dovle-eu mae. Teumirnae, Heudeuq-aq, mawrhur nar-eu nargawr lof-aer dur-eu mae. Mawrhur nar-eu tiq ghaq javghaq yawmuiq nae maq lavsav nar yashir mae. Teugar durni, iqbax nargawr Yeqsur-euq siq nae maqbi lavsav-eu tsawrhaq shir-awr, daqoq siqbuir lanma-anr ya ir mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, mawrhur maqnar-eu deuq, mawrhur nar-eu ghaq dawqpae ir nar, uqcoeq coeq gar yayanr mae. Uqcoeq lafkhoer nae nawq-euq khaqmae lafkhoer mawrhur armawr urlar nya mae. Teumirnae nawq-anr khawf nyawqlar-awr, khoerghaq lof-aer yasaq mae. Teugar dur mae de. Tsawrhaqzaq yawmuiq yawdzaq tiq ghaq-anr naef Saqdaq murjur jur-eu jeq-aq, heudeuq mae. Pyur, shuir, hawr-eu bur, baoq, khanqsaer, hawr-eu nawq-euq myavnuiv-anr kharmawr lar-eu, nawr maerjuir kharjuir ler-eu jeq nae davlof-aer suvmyanq lar nya mae. Heudeuq aqdui-euq nuinoeq nuidur nuima nuikhanr lafkhoer anrlar dzeur-euq taf nar, mawrhur nar-eu nargawr nawq-anr nyawqlar dzeur-eu lof-aer dur-eu mae. Nyawqlar dzeur-euq taf nar, maqmr keuv-aer maqghae nya-aer yamr keuv taef-a. Tiq, pyur-euq maeqnan, nyiq, aqbur-euq maeqnan, smr, khanqsaer-euq maeqnan yacan tae ghae mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, naef Saqdaq murjur jur-eu jeq ngaq juif ka-eu tsawrhaq lof-aer dur mae. Ngaq juif ka-eu tsawrhaq ngaqshaq navmaqtser yaganr dzaeq mae. Ngaq juif maqbi mawrlarni khaqboeq-eu mawrdo lafkhoer dawv anr-awr yaka mae. Ngaqshaq khaqboeq khoermawr-anr mawr ngae, khaqboeq khoermawr-euq lafkhoer aqyawf yashir-eu ngaq juif anr nga laer maqsiq nya-a. Yawkawr kawr-aer coeqdzaq shaw-eu mae. Teubaqda nae ngaqshaq yawhuiq tiq mawr-aq, khaqboeq yawnyir tiq mawr-anr gaq-eu mirnae aqyawf-anr noeqlar ngae-aq, ngaq juif myof anr taq-awr nae maqbaer laevdov nya-aer, ngaq juif ka-eu yawsanr ghaq nae danrtav bi gheudov laf-awr binyaef dzaq shaw-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, dawqtsov yawhuiq 9 yawnyir 12 lafkhoer aer-eu, tsawrhaq tiq ghaq-iq yawqha-euq aryamq arlan-anr maqsiq nya-a. Lanrju-anr pafler-eu yanyiq, ngaqcaer geuf heudeuq lof-aer, ngaqmyanq hawr-eu ngaqjuif-anr pafler-eu ngaqshaq lof-aer durni, aqdui maqnoeq mir-anr aqdui khoertav yawdoer jeq japyuq ni keuvle nya mae laer aer-eu mae. Dawqdaq yawhuiq 5 yawnyir 22 lafkhoer aer-eu, khaqyae-eu tsawrhaq deuq-aq, iqbax mr-eu lanrju khmr gar dur mae. Yawqha-euq iqbax lanrju-anr yawqha teuvpaf-eu mae. Yawqha-euq nuima-anr maqghaqler-eu mirnae shirgar yakeuv-awr, aqdzawq argan-euq buqtov-aq, lmqbymr-anr ir-eu garma mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, naef Saqdaq joeqluf-eu dawqtsuif aqjeq-a. Naef Saqdaq-euq pawqcoer nga bae aqjeq-a. Narhaq sher, pyur hawr-eu aqbur hawr-eu baoq khanqsaer heudeuq mae. Heudeuq murjur jur-eu garma pan-eu mae. Heu taf nar, tiq mrlaeq-eu, nyiq daeflaeq-eu, smr mrbanq mrlaeq mrca-awr, Miqyaer naeq-aer ghawq-ir-eu, oeq aqyuif aqnyir naeq-aer ghawq-ir-eu, ngaq garma pan-eu aqmyanluf heudeuq povluf-eu mae. Heudeuq nuima lafkhoer anr-ir dzeur-euq taf nar, uqcif khawr-eu uqbya, yawyanr khawr-eu yawshaef lof-aer tsawrhaq teughaq-anr beular shaw-euq mae. Teumirnae, yanryanr-aer daef-awq laer Jarlif aqdui-anr maeqnaeq laf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif maeqlaf-eu lof-aer aqdui yanryanr-aer yawdaef daef nar, heulof-aer dur mae. Mawrner mawryaq tiq mawr ghaq yawbaf khawf, aqma-euq bawkhanr-anr nae maqghawq-ir ni jawr nar, khaqlaq-euq khaqmae-anr nae dzeur-ir nya mae. Teugar durni, aqdui jan-eu ghaq yawbaf khawf, Jarlif maeq-eu maeqnan caw tae nar, Miqyaer-euq maeqshi jawr nar, naef Saqdaq arlaqjaqshir joeq-eu lof-aer tsawrhaqzaq-anr kawvshaev ja-eu laer sanrluf gar ghaqler nya mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui nae yagaq-eu kakhof-eu jeq-anr naef Saqdaq maq lavcawv nya-a. Aqdui ghaq yawbaf khawf, Miqyaer-euq bawrkhanr lafkhoer jawr nar, lofpir-eu ghaq jawr-eu mirnae, naef Saqdaq murjur jur-eu jeq-anr jeur-ir nya mae. Lofpir-eu ghaq Jarlif mae. Nyiq jeq tiqjeq, jan-eu jeq mae. Smr jeq tiqjeq, Miqyaer-euq dawq mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 3, yawnyir 3 lafkhoer aer-eu, nawq-anr maeqnaeq tsovnaeq-eu jeq-anr hawr-eu, nawq nae yagaq taq-eu jeq-anr noeqkeuv-awq. Khoer-anr narhaq geuf-awr, iqbax-anr byaerdzae-awq. Nawr maqnoeq lar nar, smrkhoeq oe-eu lof-aer ngar nawr jawrgar oe-eu aryamq-anr nawr maqsiq-a laer byacaevni maeqnaeq laf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr khoergar nae nar, ghawqshaq gaqnya-eu aqda tiq ghaq-eu garkawv parjawr ma. Narhaq sher. Aqda tiq ghaq yaqyo nyiq ghaq jawr-eu mae. Aerkhawf, aqnyir ghaq naqlaeq laeq-awr aqda naeq-aer maqjawr ni canbyov taq-euq mae. Aqda-euq pyurshuir aqyawf-anr of-eu deuq pi-awr irbyov canbyov taq-awr, pyurshuir ymq dzae jir-awr aqda jawrgar ghoflar ngae, aqda tiqjeq laer maqaer ni, aqyawf-euq yaqyo ghoflar gar yamawr ngae laqkhaq caer tavni byacuf-awr maeqcur cur naeq-awr khageuf khofnaeq-eu mae. Aqda heughaq arnavni gaqnya-eu aqda nga. Aqda heughaq laer aer-eu heughaq Miqyaer pyeuf-eu mae. Miqyaer ghawqshaq gaqnya-eu aqda nga laer aqjox-aer siqlar mawrlar-eu nga. Ghawqshaq gaqnya-eu aqda-aq, ghawqshaq gaqnya-eu aqda mirnae, diq paq-aer janrnaeq paq-aer ghae-eu geur-eu khawf, maqdiq maqkhaeq, naeq maqjanr naeq, maqtae dzae ni khageuf khofnaeq-eu mae. Ghawqshaq gaqnya-eu aqda aqyawf-euq yaqyo ghofdov lar gar dawqluf-eu lof-aer, Miqyaer aqdui iqbax lafkhoer daefpanq daeflanr byov taq-awr, naef-euq zaqkhav geufgeuf-aer jawrgar nae aqmyan ghofdov lar nga laer dawqluf-eu lof-aer, iqbax lafkhoer daefpanq daeflanr byov taq-awr, naef-euq zaqkhav geufgeuf-aer jawrgar nae aqmyan ghofdov lar nga laer dawqluf lofluf mae. Yorhaq yawhuiq 5 yawnyir 40 lafkhoer, Yeqsur aer-eu, Nawmaf mar mar ni ghae-eu saflar daef-eu jeq yani ngar jawrgar maqlar laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ghawqshaq gaqnya-eu aqda tiqnan-aq, irbyov taq-euq aqyawf-euq yaqyo ghofdmr dzaelar gar khawmawr-euq mae. Yaqkov yawhuiq 4 yawnyir 8 lafkhoer aer-eu, Miqyaer-euq dawqpae taeqni jivlar-awq. Miqyaer khawf, nawmaf-euq dawqpae taeqni jivle taef-a. Iqbax zaqdeuq-or, nawmaf-euq aqlaf juif shawr-awq. Nuinoeq nyiq noeq noeq-eu tsawrhaq deuq-or, nawmaf-euq nuima bimuiq bishawr lar-awq laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ghawqshaq gaqnya-eu aqda, aqyawf-euq yaqyo-anr ghawqshaq gaqnya-eu lof-aer, Miqyaer mirtsaqzaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, ghawqshaq gaqnya-eu aqda, aqyawf-euq yaqyo ghofdmr dzaelar gar yamawr-awr caevghae-eu lof-aer, Miqyaer aqyawf-euq yaqyo tiq ghaq taef-aer jawr-eu khawf, mirtsaqzaq-anr gaq-eu mirnae bifnaeq lef-eu mae. Ghawqshaq gaqnya-eu aqda aqyawf-euq yaqyo ghofdmr dzaelar gar yamawr-awr caevghae-awr, kawqlanr-anr byacuf naeq-eu mae. Heulof-aer durni, Yorhaq yawhuiq 3 yawnyir 16 lafkhoer aer-eu, aqdui maqya cawv-ir ni, mqmaq maqbyav yarzir yadaef ni, Yeqsur aqdui-anr bi byacuf le-euq mae. Ghawqshaq gaqnya-eu aqda aqyawf-euq yaqyo ghofdmr dzaelar gar yamawr-awr, caevghae-awr byacuf-awr maeqcur cur naeq-eu lof-aer, Sanqpaq Miqyaer nawq naeq-aer jawr-awr, ghaqler-eu baoq biflaf taef-a. Aqyawf nawq-anr nuikhanr shir-awr, aqyawf nawq-anr gaq-eu mirnae yawshuif bidaef parlar taef-a. Aqyawf nawq-anr nuima tsaq-eu laqkhaq caer-eu cardawq car-awr, yawbui ghae-eu tsawrhaq lof-aer byawq gha-eu cardawq car taef-a. Sanqpaq Miqyaer aer-eu, Nawq-anr ciqtaeq ciqpi taq-euq nawq-euq shaqzanq dawqtawvluf hawr-eu, nawr daq gaq-eu shafdawr-eu jeq dawqtawvluf ngar yurdzae jir-euq ma. Yeqpaqnir yawhuiq 3 yawnyir 17 lafkhoer aer-eu, gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ghawqshaq gaqnya-eu aqda-aq, guiqlanq janr-eu aqda mirnae, maqgeur gar keuvni janrnaeq-eu mae. Zaqkhav maqbi geuf ni jeqbir bi of dzoeqdzaq biya-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Ghawqshaq gaqnya-eu Aqda heughaq, aqyawf-euq zaqyo aqnyir ghaq yawqha-euq pyurshuir ymqjae jir-awr, yawdaef daef-eu daefsaq daefyanq lef-awr, Aqda jawrgar ghofler ma. Aqkar nar, ngaq-anr zaqyo laer bikur-eu gar ngar maqpar geur mae. Zaqkhav geufler ma laer noeqpov lar-awr ghofdmr dzaelar ngae, mrlaeq-eu jeq-anr maqnoeq taqnaeq ni, noeqpov-eu jeq-anr ghawqshaq gaqnaeq-awr yawmuiq-aer khageuf-awr, aqyawf-euq zaqyo laer parsawv-awr jeqbir bi of, dzoeqdzaq bi of-eu mae. Tiq, tiqjeq-aq, byov-ir-awr ghofdmr dzaelar-euq zaqyo-anr noeqkeuv-eu bawq-iq yawbui buima jan-awr nae ciqpoeq ciqlawq naeq-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, muiqdui curdui dui-eu jeqzaq saef-awr, hawqbyawr lavdawv-awr jaqbyawq dawrbyawq-awr, tanqdiq boeloe uini byawq ghaq-awr ciqpoeq naeq-eu mae. Smr jeq tiqjeq, muiqdui dui-eu paerkhanq, paerma paermanr bifnaeq-eu mae. Oeq jeq tiqjeq, muiqdui poeqdui dui-eu saeqnawv binawq-eu mae. Teumirnae zaqkhav maqngeur-a. Ngaq-euq zaqyo le laer aqcawq-anr bisiq bimawr-eu mae. Ngaq jeq tiqjeq, ghawqshaq gaqnya-eu Aqda, aqyawf ghaq-euq dzoeqdzaq-euq lafbaeq nyaefbaeq naeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ghawqshaq gaqnya-eu Aqda heughaq aqsurghaq nya? Byov-ir-euq zaqyo heughaq aqsurghaq nya? Ghawqshaq gaqnya-eu Aqda heughaq Aqda Miqyaer mae. Byov-ir-euq zaqyo heughaq aqduimaf mae de. Gaq-euq Aqda Miqyaer-aq, aqdui-anr gaq-awr, aqdui iqbax lafkhoer nae naef-eu baoq lafkhoer nae ghofdov lar gar lofluf dawqluf-eu mae. Aqdui noeqpov noeqpar lar-awr ghofdmr dzaelar gar Miqyaer yamawr ngae, caevghae lef-awr byarcuf-awr, maeqcur cur cur-aer, uir khawf uir, ngoer khawf ngoer ngoer-aer laqkhaq caertavni khageuf naeqlaf-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, byov-ir-euq aqli teughaq-anr durni, nawr iqbax mrmr-aer daefluf-eu armyav khof daef-awr noeqpov lar-awr, Miqyaer jawrpaw ghoflar te. Nawr noeqpov lar-awr ghoflar ngae, Miqyaer-aq, ghawqshaq gaqnya-eu Aqda mirnae, nawqnae mrlaeq daeflaeq-eu jeq-anr pyaeqnaeq laf-awr, nawr noeqpov noeqpar-eu jeq-anr Miqyaer khageuf naeqlaf-awr, aqyawf-euq zaqyo laer sawr naeqlaf-awr, mq khoertav-euq jeqbir hawr-eu dzoeqdzaq nawq-anr bif-eu mae. Poeqdui dui-eu mqmaq maqbyav yazir yadaef-eu daef-eu saflar nawr ya-awr, mqtav mirkhanq-anr Kali naeq-aer ya uvlanr-eu mae. Miqyaer-aq, aqdui-anr zaqkhav laer maqsawr-aer, jeqbir of-eu aqyawf-euq zaq laer sawr naeqlaf-awr ciqpoeq naeqlaf-eu mae. Teubaqda nae nawr Miqyaer zaq pyeuflar ghaq nar, yanyanr-aer daef-awq. Nawqnae ya-euq jeqbir-anr naef Saqdaq nuikhanr maqshir-aer, nawq-anr murluf shuirluf gar taqtawv ler. Uqshoe yagaq dzeur laf-eu deuq noeqtaq ma laq. Miqyaer aqdui-anr arnavni gaq-eu Aqda nga. Aqdui nae mrlaeq-eu jeq-anr dar-eu geur-eu khawf, noeqpov lar-eu jeq-anr haw-awr gaq-awr aqyawf-euq zaqyo laer sawr naeqlaf-eu mae. Ghoer gaq jeq-anr Miqyaer, tsawrhaqzaq deuq-anr maqbyaer. jawr nga. Shaqzanq-eu jeq, noeqshaq-eu jeq, Miqyaer aqdui-anr maqbi-a. Laqkhaq caer-eu jeq, nuisar ya-eu jeq, Miqyaer aqdui-anr bif mae. Tsawrhaqzaq-eu nuikhanr deuq-aq, geufmawf-eu jeq yamawr ngae, arnavni muiq nga-aer khawf, tsawrhaqzaq maqpar narhaq mawf siqlar ngae-a. Mrjeuv jiq taq-eu tsawrhaqzaq-eu nuikhanr deuq-aq, byovjir khawf, byovjir nga laer maqpar sharnoeq nga. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Gaq-eu cawqdeuq-aq, lejeur